Akusebula ukunatha njengabendle enkulu omakhungo nkila nova phom noma nontshanga sodibandlela ngamabhelula ngozondo okubona oqondo amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa singena njalo ke namhlanje being Wednesday the 16th of February 2022 idlulile ke nala Valentine besesithi ayizudlula sisagonene kamnandi kodwa ke asithethi lonto namhlanje sithi namhlanje siphethe iyeza lokuvuthuza namhlanje siphethe umvuthuza abantu abahle siphethe iyeza lokulwa xa sisitsho sabe sincokola ngawo ke umvuthuza phambi koba sivuthuze ke sithi few announcements number 1 inabantu abewine ikhombo ukuba awukayifumani ikhombo yakho wenu befamba sewuyifumene okanye yafika namhlanje si-alert so that uba ikhona ingxaki kwindlela ezakuwe ukhawuleza uncedakale mntana omhle yokuqala le number 2 wena mntu ofuna ungena kwi-master class yokufunda ngawo la mayeza nangayo le mivuthuza sizawube siyiphethe namhlanje othi wena ufuna wabona la mayeza khawukhangele ugogo umakhosi ahlangene udaily at 082 960 6214 uphayana ke eProtea Glen eSoweto kulapho sizawube siyiphethe khona i-master class wena mntu onomdla mhlawumbe abanye bafuna nje uyobona udaily mhlawumbe umuntu around la area athi ndifuna uzobona ugogo umakhosi ahlangene we will be there on the 2nd of April izabe Saturday last one ke mntana omhle nina abantu who've been commenting apha ku YouTube you'll notice ukuthi I've not been responding Kakwa busy kwezintsuku I think from last week but ke I will go read your comments don't stop commenting ndizawuyijonga i-comments ndikhe ndababubhizaha uqala kule veki sisuka kuyo kodwa noko i-load ingathi yehla kancinci masidlule ke kuyo leyo ye-load singene kwi-discussion yanamhlanje apho sincokola khona ngomvuthuza You see, lamayeza esintu, some people don't know. Lamayeza esintu, if we may start ngento ethi inqabile into ekuthiwa iyeza likhula only kule ndawo alikhuli kwenye indawo. I've just been alerted ukuthi ibhurhu ikhula only in a certain part ye-Western Cape is one of amayeza a few akhula kwindawo ekuthiwa aphele lapha umvuthuza uyavuthuza umvuthuza uyafumaneka e-India e-Pakistan the entire African continent South America North America except kwindawo eziba neqabaka awukhophi kwindawo ebandayo nguwo lo mvuthuza sincokola ngawo uyafumaneka nalapho ngakulo ndawo ungakuyo the botanical name ke nanso mntana omhle Bryophyllum pinnatum ligama elidala ke ngoku bathi Kalanchoe pinnata ayatshintshwa mos lamagama ungazi baba watshintshelani sesiwathanda nje The common names, the most common, the common English name, but yi cathedral bells because if flowers are khona but zishape ingathi yi-bell ye-cathedral. Wena mntu ke wakhonza. Ibe namagama ke ngokwendawo ngendawo esikhulele kuzo. Thina kwelethu ilizwe sithi ngumvuthuza. That's the most common. Kanti ubuya kwezinye indawo ngo never die. Elona ndilithandayo lela Ghana bathi hate me and you will die into enjalo yabona ke into xa negama elinjalo kuthiwa hate me and die nanti kumvuthuza ke lo leliyeza sithetha ngalo esithi liyavuthuza nansi into esifuna uqala ngayo uzawufumanisa uba lo mvuthuza siwuveze apha ayizuba ngulo xa uye wothenga umvuthuza ufike ngamagqaba amaninzi asongelwe ngento yokuqomba system salo magqabi ikhona eminye imivuthuza but sithetha thina ngalo abanye bazawude bathi ngumvuthuza wasemanzini even though lento ikhule ezintabeni ithanda indawo ezidry kodwa sesiubize ngoba ngumvuthuza wasemanzini ngumvuthuza. I also want to mention ukubana xa uye kwi-herbal shop i-chance yokuba ufumane lo mvuthuza sithetha ngawo iyanqaba. Lo mvuthuza ke sithetha ngawo uyafumaneka njengoba sisitsho kude kubekho indawo apho kucaca uba ungu-invasive somewhere around KZN khona le ndawo caba bawuyeka lo mvuthuza wagcwala indawo to an extent wade walistwa. There is a website nansi yale website kuthiwa ngu-invasives sondela wena uqalasele la gama baza ukuchazela kuyile kula website they will give you all the details ukuthi indawo ne-KZN invasive ngoluphi uhlobo njalo because esi sityalo once you let it
grow, it grows. It can also take over ke ispace mntanomhle, which is good for thina abantu bamayeza kuba sifuna loo nto sityalo singapheli. What are the common known uses? One, i-respiratory conditions. Yabona ke ngondisifake ekoneni xa sithi 1 ndihambe nganoba ndikunamba bani. I-respiratory condition, lento yenza i-respiratory conditions ezinclude i-bronchitis, i-coughs, colds, ide xa beyincoma bathi ne-asthma. Uzukuyijonge ke le ndaba ye-asthma kuba kuthiwa squeeze la juice, chatityiwa, gonqo kuyaphunguka. Bathi hamba uyozifundela mntanomhle, sikhuthaza loo nto kweli khaya uba yonke le nto setha ngayo hamba uzifundela. Bathi it stops bleeding quickly. Bathi if you've got i-cut or bruise or loo nto iyophayo, thathela igqabi, i-succulent mos le nto itsithiza amanzi, uyithi phezu kwala bleeding, bathi iyayiphelisa quickly. Wena mntu uneswelling mhlawumbi udumbe le ndawo, yabo le ndawo le mhlawumbi udumbe le ndawo, kuthiwa thathela igqabi ulifudumeze nje kancinci, ulibeke phezu kwayo le ndawo ngathi uyibhanditshe le ndawo le idumbileyo, kuthiwa izawutsama. Ungalenzi into eninzi, lifudumeze nje ulibeke phayana. Ukuthi yenza njani lento soze ndiyazi, but ukuthi iyancedisa. Uthi wena mntu othi usandubeleka, inkaba lena usanduyisika, kuthiwa for yona to heal quick, kuthiwa thathela igqabi gximfi, uthathe la manzi, you try washing it first mosikwenza ba at least into close to sterile, kuthiwa ipromote healing lento quickly. Ngoku ube uyahilisha. Yiyo lento sithetha ngayo, ingapheleli apho. Kuthiwa wena mntu onethumba, if unethumba, do like lune swelling, fudumeza lento uyibeke kule ndawo inelathumba, you bandage. Ngoku ise warm, not hot, warm, and then uyibeke phayana. Khumbula mosezi yakuthi ayitshise, uthatha i-stiff papa eshushu ubeke apha awutshiswa, warm, and then uyibeke. But wena mntu one-headache, including wena mntu one-temperature, kuthiwa thatha igqabi, warm it, ulibeke kule ndawo ibuhlungu. Kuthiwa about 5 to 6, warm the first one, ulibeke kule ndawo ine-pain, whether i-headache or you've got i-temperature, beka phaa. Kuthiwa if you do at least xa ufika kwele 6, kuthiwa the headache will subside. Yasibona into zabantu bamnyama zisebenza njani. Wena mntu otyiwe yinyoka, kuthiwa take the leaf, wash it, ram, eat laa nto. Kuthiwa ungakwazi uphinde usqueezele the juice kulaa ndawo ye-snake bite, on the area where the snake bit you. Kuthiwa wenze phayana, kuthiwa loo nto yaloo snake bite izawuba bhetere. Siyayivamos le nto siyithethayo uba sithi read before wenze le nto, ungathi uthe ubhele. Kuphinde wena mntu une-anxiety, bakhona abantu abane-anxiety, ezinye imento ebu-panic attack, kuthiwa zifundise ukwenza iti ngalo eliyeza lomvuthuza. Uzenzele iti, you know the process yokwenza iti, the typical normal ordinary way yokwenza iti with the tea bag. Kuthiwa iyayizama into ye-anxiety. Wena mntu one-BP, kuthiwa do the same, okanye ungalithatha li-raw linjalo. Bade bathi wena mntu one-blood pressure, othatha i-medication ye-blood pressure, you are warned ukuthi ungayisebenzisi le nto uyiphunge, because it will lower your blood pressure. Meaning uzawuthi ngoku une-blood pressure phezulu uyicontrol usebenzise lena, now une-blood pressure esezantsi. Wena mntu one-sinus, bathi yenza the same tea as you drink le tea, you breathe in and breathe out, kuthiwa iyayi-assista ke la sinus congestion. You know, eklasini we talk about essential oils, peppermint, eucalyptus. Maybe this is something to also test, but is a mild sedative. Wena mntu othi ufuna uzihambisela but not kakhulu, iyafuna uhambisa but in a controlled way. Yayibona ke ingathi lento kuthiwa iyayizama loo nto yoba ibe yi-sedative, uhambise ungahambisi kakhulu. Sisathetha ngawo lo mvuthuza ekuthiwa ungu-invasive. Lo mvuthuza esithi awufani ufumane kule ndawo kuyo, kuthiwa wena mntu one-menstrual pains, drink lo mvuthuza. Bathi you can also squeeze the juice, rub around the area of pain, kuloo ndawo thi ingathi lapha le pain, but bathi drinking it iyancedisa because bathi inabo ubu-analgesic. Nawe wena mntu one-arthritis, try it. Wena mntu one-kidney stones, bayikhumsha le nto, bayicacisa abantu bayo. That is why you need to go read yourself, uzokwazi uva ukuthi
what is modus operandi? How does this thing work in your system? But it deals with the oxalates. Are they called the oxalates? As izinto that lead to kidney stones, as a bilirubin, those pigments as they come up with liver, ziye through your kidney, kidney stones. But notice, when umuntu othi inwele zakho ufuna zibe enhle njengezikabhele, kuthiwa mix lento with the oil. We have almost bangamanzi mixed with the oil. It means you just mix it now, apply kwiscalp. Ukuthi uzawutsho ngenwele ezinhle ingathi ngubhele. Ngaba abantu bathethayo ke abaya bathini bona omayezeni? Singena kuwe ke mayezeni ndini bantu bamayeza bathi kakhulu lento bayisebenza kumayeza esichitho. Uthi umayezeni omkhulu yonke into enesichitho phakathi uchithwa ngentwala zehagu uchithwa, wena mhlawumbi ngempethu uyachithwa, bakufaka umvuthuza bawudibanise namanye amayeza kuvuthuzwe eso sichitho, bafake impinta phaphatheke loo nto ibuyele phi apho isuka khona. Sithetha ngayo lento ekuthiwa ngumvuthuza, igqithe lento bathethe ngazo iintwala zehagu. Apha ke uzofumana ixesha elininzi lo mvuthuza will be mixed with ezinye izinto for intwala zehagu, but in the main bazawusebenzisa ekucimeni. Uzawucima about 3 to 4 times. Xa sithetha ngeentwala zehagu, abanye would also use it for into njenge-drop. They would use it the same way. Sithi ezinye izinto mntana omhle njengazo i-STIs ezi, uzawufumana uba ukuya ekliniki, if you've got the courage way ekliniki, would deal with STI quicker than la mayeza ethu ungakhange ucime umanothilaka nje iipilisi. Iyawabolisa amayeza lento ingumvuthuza, bayayazi kabantu abadala. Almost everyone okay wane problem yokuboliswa kwamayeza. Omnye uziyela kwi-interview uyayifake ngokulento asithakimos siyayincokola nje, that's why singafuni uyithaka. Wena mntu othi uya kwi-interview sho ngestory sakho but awufuni ubethwa ngabantu abazabe bephethe amayeza ukudodobalisa abanye kwinto zayihlanganiselwa bamfaka umvuthuza ukwenzela uba wonke umuntu oneyeza kulaa kona angasebenzi amayeza okanye cabe when they chela xa ayimandlule kwi-court cases and disciplinary hearings. Wena mntu uya kwi-hearing baza kufaka lo mvuthuza ke izindiyandiya kuvuthuzwe ityala liphethwe ityala liyotshona, bakufakela umvuthuza ke mntana omhle. As we discussed above eboliseni amayeza, omnye umntu athi mna ndenzele nje into yobolisa amayeza kule ndawo ndiya kuyo so that aba bantu ndixoxa nabo amayeza abo angasebenzi. I know my story and I'm innocent. Don't yiyo umntu asetyenziselwe omvuthuza kuhanjwe kuyovuthuzwa. Umayeza okulwa ke kumayeza ohlanganisa omnye azilwela ubuyisela izinto kubantu bazo, abantu bamfake phantsi koxinzelelo. Nanku umntu wabantu, umntu omenzela amayeza afake umvuthuza. Asithethi ngalo besithethe ngayo kuqala, ngosithetha ngalo lwana sithe unegqabi eli-crumbly, when you buy it uzafika li-dry ingathi into ephotheneyo. Sithetha ngalona usucculent, even though ezi-uses zihambe zifane, but today sithetha nga this one. Iyaphinda lento kumayeza amadliso. If udlisiwe, andithi udlisiwe kwinto ezingaphakathi esiswini, ibolisa zona ngaphakathi, iyakuklina lento kumabekelo. Abanye bade bakuxhobe inyawo ngayo. You know, when I first learned ngalento was the guy endisebenza naye apha waseMalawi, bayibiza imbozga. Njengoba beyisebenzisa bona phayana eMalawi, bayidibanisa nenye into abe ngamayeza amabini ukubolisa, including lamabekelo, bakurabhe ngayo lento sithetha ngayo. Nantso ke lento besiyiphethe namhlanje, nantso lento kabhele. Uyayikhumbula mosiba besincokola ngomvuthuza. When we meet again on Friday, sizawuzama uthaka ke mntana omhle lonto siyithakayo ifake umvuthuza. Sabe sivuthuza ke Friday, okwangoma siye kilale siyodibana Friday camako.